Diyos maray na hapon mga tugang, ihahatod sa Indo ang darakulang mga bareta ngunyan para sa aga. Mga baretang maruluwas sa mga dyaryo nasyonal. Alagad enot na nindong madadangog sa radyo DCGB. Ini ang bareta alas 5. Sa ngaran ni Sir Pio Fernandez, ako ang sa indong kaibahan sa pagbabareta, ako po si Joshua Bino. Ngunyan sa detalyes kan darakulang bareta sa lado nasyonal. Ipigkukonsiderar kan Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP ang posibilidad na nalihis ninlayog ang Cessna 340 plane kung kaya suminalpok harani sa crater kan Bulkang Mayon. Paliwanag ni CAAP Deputy Director General for Operations Edgardo Diaz, dapat uminagi sa Whiskey 9 ang regular na airway pasiring sa Manila hali sa Bicol International Airport o BIA. Dagdag pa niya na ang mga piloto ipigpairarom sa ensayo na lumikay sa mga mabulod na lugar dahil dahil sigurado ang kondisyon kan paros. Sinabi kay ni na sadit ang posibilidad na kakulangan nin eksperyensya sa pagpapalayog ang kausakan pagbagsak dahil veterano ang pilotong si Captain Rufino James Crisostomo Jr. Sinabi pa kan opisyal na marhay ang kondisyon kan Cessna plane dahil naisyuhan pa inin airworthiness certificate. Lunad kan eroplano ang crewman na si Joel Martin, asin ang Australian nationals na sinda Simon Chipperfield, asin Kathy Santana. Hinagad ni House Deputy Speaker Ralph Recto na kaipuhan na marisolberan ang gamos na issue kung madagos ang pagpotob kan No Contact Apprehension Program o NCAP sa bulan kan Abril. Sigun kay Recto na kaipuhanin mahiwasang konsultasyon asin malino na regulasyones para digdiya. Dagdag pa niya na mas marhay kung suguon kan Malacanang ang sarong pag-aadal na ang katuyuhan. Iyo ang bumilog din sarong national policy guidelines para sa programang ini. Importante man na magkaigwanin guidelines manungod sa mga multa sa kada pagsuhay sa batas trapiko asin kaipuhan malimitaran ang pagdilensya kan mga private contractors. Naghagad nin public apology ang sarong kinatawan kan progresibong kababaihan sa Kamara hali kay Senador Robin Hood Padilla matapos magbutas nin mga pahayag na hitik sa misogyny asin toxic masculinity. Miyerkules kan magbisita ang Action Star turned Senator sa kapihan sa Manila Bay Forum. Tinukar ang propesto niyang pagbago sa 1987 Constitution. Sinabi man kan opisyal na gusto na niyang magdimitir sa pwesto bilang senador dahil sa dai siya makapag-chicks sa trabaho. Katakod kay ni, nagtaon ng reaksyon si Gabriela Women's Party Representative Arlene Brosas sa pagsasabi na ang mga pahayag ni Padilla sarong violasyon sa Code of Conduct for Public Officials. Sa pagtubod kan kongresista, ginibo ni Padilla ang mga uncalled for macho theatrics bilang pagbalo na ilihis ang mga kontrobersya manungod sa charter change. Matatandaan saro si Padilla sa mga nagbusol kan federalismo matapos mailihir bilang senador, bagay na sarong klarong political amendment sa konstitusyon. Dagdagan ta ang bareta ngunya nali dyan sa luwas lado lokal. Baretang bitbit ni Ange Galero. Ati Ange, maray na hapon. Nagpapadagos pangunyan ang aktibidad may koneksyon sa end-of-term report ni Bicol University President Dr. Arnulfo Mascareñas sa Legazpi City Convention Center na pigatindiran kan mga opisyales kan institusyon pati naman mga pamayokan mga ahensya ng gobyerno o sinman pribadong sektor. Sigun kay Mascareñas, 8 taon na siyang nagsiserbi bilang ika-8 na presidente kan BU asin sa Marso 8, 2023 matatapos na ang sa iyang termino. Bako naging madali sigun sa opisyal na transformasyon kan BU dahil sa uminagi ini sa dakol na hagyat sa kan SUC leveling, natural na kalamidad, pagbabago ng educational landscape, asin man ang pandemyang COVID-19 alagad, dakulan pa sa salamat kay ini sa mga estudyante asin man stakeholders na nagtarabang sa Bicol University para maipadagos ang pagtao ng kalidad na edukasyon. Dagdag na bareta, Ange Galero, DCGB. Salamat Ati Ange. Sa pagpapadagos kan mga bareta sa lado nasyonal,
nagkaigwa ang North Korea nin test kan sarong Intercontinental Ballistic Missile o ICBM kan nakaaging Sabado asin day nagustuhan kan Pilipinas. Nagpahayag din pagkondenar ang Pilipinas sa ginibo kan North Korea sa paagi kan Department of Foreign Affairs o DFA. Inutruman kan DFA ang pangapudan sa Democratic People's Republic of Korea na punduho na ang pagkakaigwa ng missile tests asin sumunod sa resolusyon kan United Nations Security Council. Sa ipinilawas na detalye kan North Korea, ang sa indang binalo iyo ang Hwasong 15 ICBM na luminayog 989 kilometers sa laog kan 67 minutes sa taas na 5,768 kilometro. Asin ini base sa kasuguan ni Kim Jong-un. Ipinagmando ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pagbasura sa One-Stop Shop Interagency Tax Credit and Duty Drawback Center o OSS Center kan Department of Finance o DOF sa lindong kan patakaran sa right sizing kan administrasyon. Sa irarom kan Administrative Order No. 4 na pinirmahan ni Executive Secretary Lucas Bersamin kan Pebrero 20, 2023 asin ipinalawas kan nakaaging Miyerkules ang mga regulasyones kan OSS Center sa pagproseso asin pag-issue kan mga tax clearance certificates asin mga kakulangan sa serbisyo iyo ang ibabalyo sa Bureau of Internal Revenue o BIR asin Bureau of Customs o BOC. Si DOF Secretary Benjamin Diokno ang nagrekomendar sa presidente na halion ang OSS Center. Sinabi ni Diokno na nagkaperang opisyal asin empleyado kan OSS Center iyo ang napatunayang guminibo ng serye kan nagkaperang mga tax credit scam na kinaembweltuhan ng bilyones pesos sa mga nakalihis na taon. Ang nagbalyong kan serbisyo sa irarom kan BIR asin kan BOC base man sa pagbusol kan Administrasyong Marcos Jr. sa tamang sukol kan gobyerno mantang ini ang ma-streamline kan revenue operations asin mabawasan ang administrative expenses. Tinawad doon ni Diokno na ang OSS Center dahil nagpoproseso asin nag-issue nin anumang tax credit certificate kan taong 2016 kung kaya bako praktikal para sa gobyerno na magtaon rin budget digdi kada taon. Bako patas kung maisasabay ang electric motorcycles sa tax breaks kan electric vehicles. Ini ang pahayag ni Tim Vargas, co-founder kan Electric Kick Scooter of the Philippines, asin sarong mobility advocate. Ginibo ni Vargas ang pahayag matapos na maaraman na ang two-wheeled motorcycles na kasabay sa pinababang taripa sa irarom kan Executive Order No. 12 Series of 2023. Sulamenteng mga kicks scooter, self-balancing cycles asin pocket motorcycles na daay malagpas ang rikas sa 25 km per hour ang hinalian nin taripa mantang ang electric motorcycles mantinido na may 30% buwis. Sa irarom kan nasabing EO, ang taripa sa nagkaperang electric vehicles na hali sa 5 sagkod 30% iyo ang paramientras na hahalion sa inot na 5 taon tanganing mainganyar ang mga Pilipino na baloon ang paggamit kan electric vehicles. Sigon kay Vargas, dapat nabisitahon gilayon ang EO No. 12 tanganing linawon ang dahilan kanday pagsabay sa electric motorcycles sa irarom kaini. Dakul pa man giraray na Chinese vessels ang mantenido sa Ayungin Shoal asin Sabina Shoal duman sa West Philippine Sea sa ibong kan matinding protesta kan Pilipinas asin iba pang nasyon sa sarong insidente na nangyari kan mga nakaaging aldaw. Base ini sa impormasyon hali sa Philippine Coast Guard o PCG na nagkakaigwa nin aerial inspection asin nahiling ang mga barko kan Chinese Coast Guard asin Chinese militia vessels na nasa laog kan Exclusive Economic Zone o EEZ kan Pilipinas. Napag-araman na 26 na Chinese vessels ang nakapalibot sa Sabina Shoal, mantang 4 na militia vessel ang nasa Ayungin. Nariparuman ang sarong CCG vessel harani sa BRP Sierra Madre ang isinadsad na barko kan Philippine Navy. Idinagdag pa kan PCG na nagkaperang beses nang nakaresibi ang sa indang eroplano nin Radio Challenge asin sinimbag maninda ang Chinese.
Kan nakaaging simana, ipinahayag kan PCG ang paggamit sa indakan na CCG nin military grade laser light harani sa Ayungin Shoal. Katakod kay ni naglatag din panibagong diplomatic protest ang Pilipinas sa China. Asin ipinapod ni Presidente Marcos sa Malacanang si Chinese Ambassador to the Philippines Juan Xilian para simbagon ang nasabing issue. Nakahanda na ang mga dokumentong kaipuhan para sa pagsara kan mga isinumitir na courtesy resignations kan mga third level official kan Philippine National Police o PNP. Sigon kay PNP Public Information Office Chief asin 5-man advisory group spokesperson Police Colonel Red Maranan, igwa na sindanin worksheet para sa evaluation kan mga koronel asin general na nagsumitir nin courtesy resignation. Sinabi ni Maranan na ang worksheet gagamiton para sa mas makaskas na assessment tanganing maaraman kung kaysay na courtesy resignation ang sa indang aakuon asin isusumitir sa National Police Commission o NPC. Dugang pa ni Maranan na bago matapos ang simana ang magkakaigwagirare sinda nin pagturipon kan advisory group tanganing maisapinal ang gagamiton nindang guidelines sa vetting process. Kumpiyansa man si Maranan na on time ang gigibuhon nindang pagsara sa courtesy resignation kan mga opisyal kan PNP kung sa in target kaining matapos bago magtulong bulan. Iinoton ang mga opisyal na nasa key positions dahil mas importante ang sa indang role sa pamamahala kan PNP. Pigahanda na kan Philippine Interagency Humanitarian Contingent sa Turkey ang sa indang demobilization plan para sa ultimong aldaw na operasyon sa nasabing nasyon sa aga Pebrero 24. Ini matapos matrayumpong makompleto ang duwang simanang misyon na tabangan ang mga biktima kan magnitude 7.8 na linog sa Turkey. Sa ngunyan, nakastandby na sana ang Urban Search and Rescue o USAR team kan Philippine contingent dahil tapos na sinda sa pagsurod sa 36 na buminagsak na establishmento kung saan nakarecover sinda nin 4 na bangkay. Mientras napadagos man ang pagtaon ng asistensya medikal kan Philippine Emergency Medical Assistance Team o PEMAT sa mga walk-in patients sa field hospital duman sa Adiyaman sagkod sa ultimong aldaw kan sa indang operasyon. Sa ultimong datos kan Office of the Civil Defense o OCD, uminabot na sa 750 na mga pasyente ang natawan ni atensyon medikal kan PEMAT duman sa Turkey. Sa giraray na nangapodan ang gobyerno kan Pilipinas sa North Korea na ipundo na ang mga missile test kini sa Korean Peninsula. Sampang ini kan panibagong pagpalayog din Intercontinental Ballistic Missile o ICBM kang North Korea kan Pebrero 18 asin iba pang ballistic missile tests. Sigon sa Department of Foreign Affairs o DFA, kinukondinar kan Pilipinas ang missile tests dahil sa nagre-resulta ini sa tensyon bako sa nasa Korean Peninsula kundi maging sa rehiyon kan Asia asin bilog na kinaban. Nag-apilar ang DFA sa North Korea na magsunod ini sa mga resolusyon kan United Nations Security Council asin iagi ang issue sa South Korea sa diplomasya. Bukas si Senador Ronald Bato de la Rosa na imbestigaran ang mga opisyal kan Philippine National Police o PNP asin Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA na pigsasabing embwelto sa pagtaunin porsyon o parte kan na kumpiskar na illegal na droga sa saindang mga informant. Enot nang ibinulgar ni PDEA Director General Moro Virgilio Lazo sa sarong pagdangog na may mga police asset, informants asin PDEA agents ang pigsasabing may piggigilid na parte kan na kumpiskar na illegal na droga para ipabakal. Sigun kay De La Rosa, kung totoo ini dapat na imbestigaran ang nasabing alegasyon sa PNP asin PDEA. Tinawad doon kan senador bilang pamayo kan Committee on Public Order and Dangerous Drugs na sala ini dahil sa mismong ang mga operatiba ang nasa likod kan sirkulasyon kan illegal na droga. Sigun kay De La Rosa, wara ininin katapusan na problema
dahil sa i-reward na 30% kan na-confiscar ang illegal drugs ang siguradong ininegosyo kan mga informant. Punto pa ni De La Rosa na dating PNP chief, dawa no rin dahil naging polisiya kan gobyerno na tauwanin illegal na droga bilang reward ang mga civilian assets. Hinagad kan gobyerno kan South Korea sa Department of Justice na maipa-deport ang tulunindang nationals na naaresto sa Pilipinas. Mismong si Korean Ambassador to the Philippines, Kim In-chul, ang personal na naghagad kay Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na maipa-deport ang tulong Korean nationals na nakakulungon niyan sa Bureau of Immigration o BI. Ang kahagadan sa deportation ang enot nang ipinabot kan Consul General kan South Korea sa gobyerno kan Pilipinas. Inumaman ni Kim ang DOJ sa matrayumpong pagkakadakop sa 4 na Japanese fugitives na sangkot sa mahiwasan na robbery asin iba pang kaso duman sa Japan. Ipinaliwanag kan mga eksperto hali sa Daylight Philippines ang importansya kan teknolohiya sa pigigibong investigasyon sa anuman na krimen lalo na ang may kinaaraman sa cyber security. Sa ginibong 16th CEO Breakfast Forum kan Benita and Catalino Yap Foundation, katuwang ang Management Association of the Philippines o MAP, asin Deloitte, ipaniliwanag ni Darren Serasi kan Deloitte Forensic Asia Pacific o APAC region na mas mapapakaskas asin maaraman ang mga importanteng impormasyon sa paagi kan makabagong teknolohiya. Sigun kay Serasi, na sa paagi kan nasabing teknolohiya bako na depisil ang pag-aram kan resulta sa pigigibong investigasyon, lalo na ang online o cyber issue ang pinaghuhuronan. Inabisuhan kan Department of Justice o DOJ ang International Criminal Court o ICC na direktang makipaghuron sa ahensya manungod sa kampanya kontra illegal na droga kan uminaging Duterte administration. Sigun kay Justice Secretary Jesus Crispin Boying Remulla, garo propaganda war kontra sa nasyon ang pigigibo kan ICC na pagpapaabot nin mensahe sa publiko imbis ang makipagkoordinar sa DOJ. Sa giraray na tinakwan doon ni Remulla na nagagana ang justice system kan Pilipinas kung kaya day dapat makiaram sa nasyon ang ICC. Aminado naman ang sekretaryo na maski siya bako man kontento sa naging investigasyon kan nasyon sa war on drugs, alagad dapat masabutan kan ICC na may pig-aagihan na proseso tangani nga mapanimbag kan mga pulis o si isay man na otoridad ang si isay man na may bayolasyon. Pigahalat ni Senador Riza Hontiveros na magtaram sinda Presidente Bongbong Marcos Jr. as in Executive Secretary Lucas Bersamin na matauwanin linaw ang alegasyon ng sugar smuggling sa Department of Agriculture o DA. Sigun kay Hontiveros, kung mapalawas nin pahayag si Presidente Marcos asin ES Bersamin manungod sa issue, makakatabang ini para klaruhon ang alegasyon nin irregularidad sa importasyon nin asukar, asin makakatabang man ini na daay na maotro ang pangyayari. Naglalaom ang senadora na mapalawas nin pahayag ang Presidente, lalo ta siya ang sekretaryo kan DA, mantang si Bersamin naman ang nauunang bitan sa mga surat asin mga chat groups sa importasyon kan asukar. Naglatag naman si Hontiveros nin Senate Resolution 487 na nagsusugo sa Senate Blue Ribbon Committee na imbestigaran ang pag-abot sa Batangas Port kan 260 containers nin asukar hali sa Thailand bago pa man maipalawas ang Sugar Order number 6. Sa ibinulgar ni Hontiveros na impormasyon, Pebrero 9 kan mag-abot sa nasyon ang inimport na asukar, mantang Pebrero 15 ipinalawas ang SO6. Apwera kay ni kaibahan sa surat ni Hontiveros na may pagtugot din importasyon ng asukar sa nagkape ng mga kumpanya na instruksyon aligadong hali kay Bersamin asin pinirmahan ni Agriculture Undersecretary Domingo Panganiban. Sa panhuring detalyas kan bareta sa lado nasyonal,
Mahahampang sa investigasyon kan Office of the Ombudsman ang mga ahensya nin gobyerno na magpalyar na aksyonan ang reklamo kan mga empleyado kaini sa laog nin tulong aldaw. Ini ang nakapalaman sa Memorandum of Agreement na pinirmahan kan Anti-Red Tape Authority o ARTA as in 8888 Citizens Complaint Center na nasa ilalim kan Office of the President. Nakapalaman sa pinirmahan na MOA ang mga mekanismo para sa mga opisyal kan gobyerno na may mga pigigibong sala o bako marhay sa iyang trabaho. Ang 8888 Citizens Complaint Center ang nagre-resibi nin reklamo kontra sa mga opisyal kan gobyerno. Sa oras na day umaksyon ang sarong ahensya sa reklamo kan sa indang empleyado sa laog nin 72 oras maimbestigar ang ARTA asin kakasuhan sa Office of the Ombudsman o kaya sa Civil Service Commission. Ang pinirmahan kan kasunduan ginibo sa Premier Guest House kan Malacañang kan Miyerkules, Pebrero 22, 2023 sa pag-ultana ni na ARTA Director General Ernesto Perez asin Undersecretary Rogelio Peig II kan Office of the Executive Secretary. Iyan mga tugang ang mga bareta ngunyan para sa aga. Mga bareta iyan na maruluwas sa mga dyaryo nasyonal. Alagad enot nindong nadangog sa radyo DCGB. Bareta alas 5. Lado Technical, Nems Flora, IT, Richard Astor, asin Tresya Marilitana. Ngaran kan nagsurat kan mga bareta, Angel Mustaza, Jenny Macho Balyaran, asin News Director Mar de la Cruz, kaibaman ang mga interns hali sa Bicol University. Sa ngaran ni Sir Pio Fernandez, ako ang sa indong nakaibahan sa pagbabareta. Ako po si Joshua Bino, salamat sa pag-antabay. Hello.